Saludos, doctor Walter Rivera. Mi nombre es Lila Velázquez, perteneciente al grupo número 5. En este trabajo vamos a desestimar la siguiente incógnita. ¿Tiene sentido jurídico la instalación de la naturaleza como un sujeto de derecho por la Constitución de la República o se trata de una formulación innecesaria debido a la persistencia del derecho a un medio ambiente sano? Vamos a establecer la finalidad de determinar la importancia de la naturaleza dentro del derecho ambiental, la cual sirve para la construcción de un método constitucional, enfatizando al principio summa causa y sus elementos constituyentes, o si ésta se basa en una formulación innecesaria. La Carta Magna reconoce en sus artículos 10, 71 y 72 a la naturaleza como sujeto de derechos. La naturaleza como sujeto de derechos implica en sí una visión individualista a los derechos reconocidos en la Constitución, los cuales son irrenunciables. En efecto, el reconocimiento de la titularidad de la naturaleza es uno de los pilares fundamentales en la transición ecológica. En la actualidad, se enfatiza que el medio ambiente es jurídicamente autónomo de las necesidades del ser humano. La regularización de las normas maneja el objeto de protección de la naturaleza, donde evidencia un sistema que debe de cumplir con los componentes donde se determinen los derechos inherentes de la naturaleza. Según las doctrinas, desconocen a la naturaleza como un sujeto de derecho, debido a que justifican que solo podrían los seres humanos, ya que estos son los únicos que gozan de capacidad, y más bien estas doctrinas manifiestan que la naturaleza no se puede defender, sino que los seres humanos la cuidan para conservar su valor. Pero sabemos que la naturaleza es un nuevo sujeto con atributos jurídicos exigibles, por medio de las acciones constitucionales y legales de protección. En efecto, en el caso de los animales que habitan la naturaleza, estos han trascendido, ya que pasaron de ser considerados cosas a ser considerados como seres sintientes que tienen conciencia y sienten emociones, como cualquier humano. El hecho de ser animales no significa que no gocen de derechos. La Carta Magna cuenta con la nueva forma de constitucionalismo, en donde incorpora a partir del año 2008 un concepto innovador que lucha inalcanzablemente por los derechos de la naturaleza, conocido como summa causa, concepto proveniente de pueblos ancestrales, surgidos por la comprensión y convivencia de su entorno. Esta ideología tiene una finalidad de poder establecer una vida en armonía con la naturaleza y con otros seres humanos. La Constitución, al aceptar a la naturaleza como sujeto de derechos, se lo reconoce como un hecho importante, donde se deja evidenciado que cualquier daño que se le haga o se le hiciera a la naturaleza serían daños generacionales. Es por esto que se debe conservar toda la naturaleza para futuras generaciones gracias a que ésta ahora está sujeta de derechos. La evolución de los derechos en la naturaleza y la capacidad de gozar de la aplicación de sus derechos ha sido notoria en su progreso y abarca aspectos gradualmente más amplios evidenciando los titulares de los derechos. Es así que en la Constitución de 2008 enmarca la naturaleza como sujeto de derecho, afirmando con claridad que los derechos son inherentes a la naturaleza, siendo una decisión consciente y un constructo social. Entonces sabemos que puede aplicarse a sujetos no humanos como se da el reconocimiento a las personas jurídicas. Dentro de la Constitución se hace énfasis al principio base del derecho al medio ambiente sano y también podemos notar la penalización sujeta al COIP, la cual lo encontramos acerca de los delitos contra el ambiente y la naturaleza o Pachamama, la cual tiene la finalidad de seguir fortaleciendo las medidas de protección medioambientales. Sin embargo, se espera un arduo trabajo por parte del Estado, entidades y personas para la protección y la mejor sustancial de la naturaleza. Concluyendo, podemos decir que el ser humano ha sido beneficiado de los recursos que brinda la naturaleza hasta la actualidad, lo cual permite un desarrollo adecuado y una vida digna, y sobre todo de carácter social que satisface nuestras necesidades. Se trata entonces de la importancia de cuidar la naturaleza, creando ideologías que tienen como finalidad un ambiente armonioso y respetuoso entre el ser humano y la naturaleza corriente, considerándose como un pensamiento ancestral andino que fue enmarcado en la Constitución del 2008, con el objetivo de un desarrollo sostenible en el que el individuo y la naturaleza
coexistan de forma armoniosa.